kapav gagn enn ti eklersisman apropo konsernan manz pwason e bwar dile anmemtan. Sa ena enn parol ki sertin dimoun dir pa gagn drwa manz pwason ek dile ansam. E plito sa li petet li kote medikal. Parfwa ena bann dimoun, li ena alerzi. Kan li manz pwason ek dile, li fer bann alerzi dan so lekor. Me selman par rapor a Islam, pena okenn hadis ki indik restriksion. Pena okenn hadis ki anpes manz pwason ek dile. Donk sa, li petet, li kapav de case to case, a bann personn ki kapav, zot kapav ena alerzi.